Kouma kot lekol, ki bann premie travay ou ti fer? Wi. O koumansman, kan mo'nn kit lekol, mo pa'nn lir boukou, mo'nn fer ziska Form 4. Mo panse pa kapav res lakaz, bizin al swiv enn kour. La, mo'nn al pans pou fer kwafez. Mo'nn swiv kour. Mo'nn travay, kan mo ti pe abit Triolet, mo'nn travay laba. Apre sa, letan mo'nn marye, mo'nn vinn la, misie pa ti tro kontan mo travay kwafez. Li ti kontan mo res lakaz. Be, mo panse, be, pa kapav res lakaz, nek asize koumsa. Be, li dir mwa, be, misie ti kontan plante. Li dir mwa, ed li dan karo. Be, mo'nn ed li inpe, me selman mo trouve tro soley. Me mo dir, non, nou fer enn ti zardin dan lakour, lerla mo pou ed li. Travay, travay, nou fer bann kotomili, nou fer bann legim fin dan tanto, kan misie sot travay. Apre sa, letan, mo dir, ou dekouraze kan ena siklonn tousala. E mo dir, me misie pe travay dan tanto, pe fer zardin, me dan lazourne mo lib. Mo fini terminn tou mo bann travay dan lamezon. Apre sa, mo dir, be kifer mo pa koumans mo ansien metie ki mo ti deza ena? Mo mama si li ti enn modis. Me anfin, mo dir mo misie, be mo bizin koumans travay. Li dir mwa, be gete seki to anvi. Lerla mo dir, be mo get dan mo portmone, mo ti ena zis 200 roupi. Mo koumans travay avek 200 roupi. Me avek sa 200 roupi la, zordi mo'nn ariv la, mo'nn grandi mo biznes, mo'nn aste de masinn, mo ti deza ena enn ti masinn avan, mo'nn aste de masinn ankor. Lerla mo dir, be, mo ti pe fer bann zipon ordiner, mo ti pe plase dan Port Louis, dan bann lafwar. Me li dir, be kifer nou pa grandi nou travay? Mo'nn koumanse, mo'nn koumans met bann riban, dekor bann zipon maryaz, tousala. Mo trouve travay la marse. Lerla, enn madam, li dir mwa dan magazin, li dir mwa, be kifer to pa fer mouswar maryaz? Lerla mo dir, non, be mo pa tro konn brode. Li dir mwa, non, be eseye, eseye fer bann ti travay, li fasil. Mo pa'nn swiv kour nanye dan brodri. Mo'nn ale, mo'nn aste enn ti latwal, mo'nn eseye, li gate, mo pas enn ti bad la ladan, mo fini dres li. Be mo trouve bann klian kontan, zot aste. Lerla mo dir, be kifer mo pa fer dan zipon maryaz brode, abiye? Me zordi, mo'nn koumanse par sa, kouma ou trouve, ena bad la dan mo sez, li fini kouver bann defo la. Me koumansman, nou ti pe tir desin avek papie dekalke, sa osi inn arete. Lerla nou osi tir avek petrol. Petrol avek, nou kraz enn tigit lakre, nou fer sa lapoud, nou tir desin avek sa. Me sa osi inn aret gagn petrol. Me telman finn gagn 15 an de sela mo dan sa metie la, me mo pa bizin tir desin non, mo travay direk, enn klian vini, li dir mwa, mo kontan sa desin la. Mo dir li, ok, mo travay dan lazourne, tanto zot vinn serse. Me mo travay, ena zipon vande, pas li koumanse a 100 roupi, li al 200 roupi, 500, li deza depi 1000. Savedir enn zipon bien abiye. Me la, mo'nn koumans plase partou dan magazin. Mo'nn bien travay, mo'nn bien arive. Mo'nn gagn ti larzan, mo ed mo misie. De tou zafer seki nou aste, be, mo met enn ti larzan, les misie si gagn kouraz, li dir, wi, nou kapav al delavan. Me finalman, mo'nn resi ariv depi la. Pa mank nanye, nou ena tou. O koumansman, se pa ti fasil pou fer sa bann zoli brode ki nou fer dan sa bann zipon? Wi, li pa ti fasil ditou, me misie, li ti enn tipe, inpe artis. Li ti fer bann desin, tousala pou mwa. Li travay dan sant, letan li lib, li fini tir desin pou mwa. Lerla mo vini, li ed mwa, dan letan li lib, li tay mo zipon, kan mo gagn boukou komann. Mo kontign mo travay. Kouma ou fer ou bann marketing? Kote ou bann klian vini? Dan landrwa oubien partou, partou? Enn tipe dan landrwa, me selman mo travay pou, pli boukou pou magazin. Mo gagn komann osi par Facebook. Mo gagn par Facebook. Apre sa, ena bann dan landrwa, kan ena maryaz, zot vinn get zipon, zot vinn get mwa. Apre sa, mo osi gagn komann dan magazin, dan bann gran magazin. Kouma bann magazin ou al aste sari maryaz, anmemtan ou gagn enn kado. Be, koumsa mo travay de trwa magazin epi dan lafwar, nou plase. Apar bann zipon, Mo trouv ou taler dan ou zardin. Ki ou fer ankor? Wi, anfet, mo kontan fer bann plantasion natirel. Apre sa, mo osi fer bann savonet. Mo fer labouzi, bann zafer artizana inpe. Mo ti swiv kour dan bann sant. Me lerla mo dir kifer mo pa amelior sa. Me get zordi zour, pou lefitir, mo pe al plase dan bann gran sirfas. Mo fer savonet ki mo met enn mark ar li, Aromila Soap. Pir natirel, li veg. Savedir bann personn ki ena bann akne, bann ekzema, zot tou servi sa, zot pas komann par telefonn, par portab. Mo ti finn met sa dan Facebook, mo gagn komann. Me mo pe panse pou al delavan sa travay la. Ki bann prosedir ou fer e kot ou gagn ou bann fey, tousala? Wi, fey la, normalman, nou plant li dan zardin. Nou ena, dan mo zardin, nou ena nou aloe vera, nou ena tulsi, romarin, nou ena betel. Apre sa, nou ena nou baz, nou aste nou baz, nou tir so zi. Apre sa, nou fer nou savonet. Dan enn zour, dan 1 er tan, ou fini gagn savonet. Rakont mwa lexperyans ki ou'nn gagne kan premie fwa ou ti fer savonet la, avek labouzi. Savonet la, be, letan nou ti al swiv kour, be, letan, anfet, mo veg. Be, letan mo'nn tann sa zistwar savonet la, ki lontan, bann la ti pe fer savonet avek lagres. Mo dir, be, kifer momem mo pa fabrik mo savonet personel pou mwa? Be lerla, mo'nn dir mo profeser, mo dir koumsa, be, mo ti kontan, interes fer savonet. Li dir mwa, wi, mo pou montre. Be lerla, nou'nn swiv bann klas. Me selman li inpe difisil, nou bizin amenn nou baz gliserinn, li inpe difisil pou gagne, me nou osi prepar avek bann delwil, bann sink kalite delwil. Nou melanz tou. Apre sa, nou met nou bann zi, bred mouroum, nou osi fer bann savonet bred mouroum. Nou fabrik nou savonet. Me la, mo pe koumanse, pa'nn gagn boukou zour. Mo ladan depi enn 6 mwa. Mo pe fer mo savonet, me mi bien vande selman. Mi bien travay avek sa. Me mo pe pans pou al delavan, plas dan bann gran sirfas aster. Wi. E ou labouzi, kouma inn arive ou fer labouzi osi? Be, mo trouve li bien fasil, li mem prosedir. Be, madam la, li montre nou anmemtan pou fer labouzi pou Divali. Be, nou ti bien travay pou Divali osi, nou ti vann labouzi. E nou osi fer bann labouzi ki flote dan delo, tou kouler, pou dekorasion. Nou kas enn de ti fler, petal roz ladan. Apre sa, nou alim li omilie pou dekorasion. E ou gagn bann komann? Wi, anfet, mwa, mo frekant sant Pranic Healing, sant meditasion. Me bann la pas komann labouzi tou kouler. E tou bann kouler ena so bann meaning. Bann labouzi kouma ena kouler roz, kouler ble, kouler blan. Nou fer osi, nou fer kouler zonn. E bann, seki kone so bann benefis, zot vinn aste, zot pas zot komann. E osi get kouma nou fer savonet. Nou osi fer savonet kafe e disel. Sa nou fer, nou servi sa pou cleansing dan Reiki. Nou bien servi, nou gagn komann boukou dan bann sant. Atraver sa, mo'nn ariv boukou lwin selman. Ou ti pou panse, ou ti pou konn fer tou sa bann zafer la? Non, pa ti atann. Wi. Mo dir, be, pa kapav nek asize dan lakaz. Nou bizin fer kiksoz. Wi. Me nou ariv depi la. Ou gagn koudme ou bonom avek ou tifi? Wi, tifi gran, li pe swiv so bann kour, tousala. Me selman li bien fer marketing pou mwa. E osi ena enn Pretanzann, li osi li bien ed mwa dan bann travay. Li fer mo bann marketing, li fer mo bann design. Wi, zot bien ed mwa. E misie, kan li sot travay tanto, li donn mwa enn ti koudme kan ena bann komann, tousala. Depi 9 er mo lib, lerla 9 er mo mont lao, mo get enn kou ki komann mo ena atraver telefonn, e bann marsan pas komann. Lerla mo koumans travay mo zipon. Kouma ariv, mo travay, 9 er mo monte, 9 er a 11 er mo travay, mo brode. Lerla 11 er mo desann, mo prepar mo manze, misie vinn manze. Fini, mo pran enn 2 er tan repo. kouma 1 er mo remonte, mo kontign mo travay, mo fer mo bann komann ki ena. Epi sa, tanto 4 er, mo'nn deza fini prepar mo manze, misie kan vini, lerla nou travay enn tigit dan zardin depi tanto, koumadir, sa osi fer, koumadir, enn lexersis. Nou travay, nou fer enn ti plant, fer enn ti zardin potaze dan lakour mem. Nou ena tou, nou pa bizin al aste, nou gagn li sir plas. Ou gagn bann prodwi pou fer ou bann savonet tou? Wi. Pou fer betel? Wi, mo gagn sa dan mo lakour mem. Mo plant tou mo bann fouzer an plas. Mo bann ekipman tou, mo gagn li sir plas dan lakour. Mo pa bizin al aste. Ou bien kontan ou travay? Wi, koumadir enn pastan pou mwa. Ou ena enn mesaz pou bann madam ki res alamezon? Wi, mo panse dan tou landrwa ena bann ti sant kominoter, ena a Terre Rouge mem, ena enn gran sant pe ouver biento an fevriye, mo panse. Me bann madam ki res dan lakaz, ti prefer swiv bann kour, get kouma mwa. Mo pa'nn swiv kour komansman, sa inn vini koumsa, mo dir non, me mo bizin fer enn zafer, pa kapav nek asize. Anmemtan nou gagn enn ti larzan dan nou lame, nou kapav ed nou misie, nou kapav ed nou zanfan. Lakoz zordi zour, zanfan ena tro boukou demann, nou bizin sa, nou bizin lot, lavi la mem inn vinn koumsa. Me mo espere tou bann madam, kan pe get sa ti reportaz la, zot kapav al delavan, zot pans enn tigit lor la. Get mo mem, get kouma pena maryaz an sa moman zanvie, nou pena maryaz, avril maryaz koumanse. Me mo ena letan lib, lerla mo fer enn lot ti travay, mo osi fer bann gato. Nou pran komann pou maryaz, pou bann fiansay, tousala, nou fer ladou, barfi, kaja. Me ena boukou fasilite pou bann madam, kouma SMEDA li rod ede, me nou bizin al tap laport. Pou mwa osi, li ti bien difisil, me si Bondie la, nou semin ouver, nou bizin fer kiksoz, nou pa kapav nek asize. Ninport enn ti biznes, bann madam kapav fer. Nou pa tro depann lor nou misie, si pa nou bizin enn zafer, nou bizin atann misie, misie pou dir wi, apre 2 zour pou gagne, be ou ena ou larzan. Kouma ou pans enn zafer, ou gagn enn lanvi pou aste enn zafer, ou pa bizin atann misie. Zordi, get kouma mo ti sot dan enn ti fami, pa ti ena nanye. Dousman, dousman, kan mo'nn marye, mo'nn gagn tou. Epi finalman, nou resi aste enn loto osi. Pa ti ena, mo'nn ed mo misie, mo misie met enn parti, mo met enn parti. Gras a mo biznes.